Аан дойду оҕолоро диэн улахан международнай быыстапка арылынна. Би диэн 2 сыл буола-буола буолар бу быыстапка көрүү. Саҥа ааттары таһаарыы, саҥа талааннары арыйыы. Биһиги хоробуот диэн бу олус интириэһинэй үлэ таһыгар турабыт. Бу эдэр кыргыттар Иванова Анна уонна Иванова Надежда оҥорбут үлэлэрэ. Саха сиригэр оһуохайга били рекорд туруоруллубута. Оһуохай рекорда ол онно үөһэттэн бу пространственнай көрүү диэн били хаартыскаҕа түһэрбит курдук бу биеннале тематын чопчу арыйбыттар диэннэр бу үлэни улаханнык сыаналаабыттара. Бу бэрт интэриэһинэй үлэ Кривошапкина Матрена уонна Викторова Анна эдэр айар талааннаах студенткалар үлэлэрэ. Бу манна бу үлэҕэ улахан дьон оҕолор харахтарынан диэн сөп. Оҕолор бу улахан дьоннор эһиги күлүүлээххит даҕаны диэн көрдөрүү инсталляция буолар. Бээтин номинациятыгар бу үлэ иккис миэстэни ылбыта. Ийэ уйата диэн ааттаах үлэ Артемий Чукров бу Арктическай государственнай культура институтун студена. Саха дьахтара былыр сиэр-туом баар эбит. Кыайан оҕоломмот дьахтар бу айылҕаҕа тахсан үөһээ айыылартан оҕо көрдүүр. Онно кини чороонноох тахсар, ол онно кымыстаах, үүттээх эбэтэр туох эмит утахтаах буолар. Онно оҕо көрдөһөн баран ол чороонугар үөһэттэн туох эмит үөн-көйүүр, кумаар буоллун, бырпах буоллун туох эмит үөн-көйүүр тустэҕинэ, ол утаҕын дьахтар ылан иһэн кэбистэҕинэ, киниэхэҕэ оҕо биэрэр эбэтэр оҕо үөскүүр диэн буолар эбит. Ол ону арыйар бу дьикти үлэ. Францияттан кэлэ сылдьар биһиги ыҥырыллыбыт худуоһунньуктарбыт Фредерик Лекёв уонна Роберто Мартынес оҥорбут композицияларын көрөбүт. Кинилэр булана бу чопчу Саха сиригэр кэлэннэр бэйэлэрин бу үлэлэрин айбыттар. Оннуттан улахан киһи, оҕо бу хайдах курдук төгүрүччү били айылҕа сибэһэ буллаҕа дии. Оҕо төрүүр, улаатар, улахан киһи буолар, онтон били олох эргиирин көрдөрөр. Хөмүлүөттэн түһээт бу тулалыыр эйгэ уларыйыытын, ону кинилэр хайдах ылынылларын бу бэйэлэрин үлэлэригэр ону көрдөрөллөр. Биһи тулалыыр эйгэбитин бэйэлэрин харахтарынан көрбүттэрэ диэн дьикти баҕайы. Бу бу хаартыскаҕа холобурун биһиги омос көрдөххө тоноҕос уҥуоҕа көстөр курдук, ону музей штората өйдөөн көрдөххө, ону бу омук худуоһунньуктара бэйэлэрэ дьикти көрүүлэрин бу биһиэхэҕэ хартыына гынан хааллардылар. Күндү Дьокуускай куорат олохтоохторун, аан дойдуттан, Россияттан кэлбит ыалдьыттары бу быыстапканы кэлэн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Саҥа күнүнэн!